Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sára duniyar mazé zedún musolman asé, Allah beggúnore hefazot rakók. Zeto zagar mazé ei sótiya añár awaz yián fúñse de koum asé, Allah beggúnore hefazot cántit rakók. Gurúf or mazé aijja hokkán fídiyo duñredde dehá zar. E fídiyo gín dekíyore kúci laiggé. Endilla kúci laiggé de, mumkin mac dui macor bútore endilla honó kúci no fai. Kúci laiggé de kiyólla hoilé, duniyar mazé hodún hotá asé de, hotá gín zodi uggúa manúice zodi góror mazé zodi tará fañs só hát bái asé, atikká góror mazé tará beggún boiyóre hotá hoó de eriyó, kissú hotá zodi dhoóñr báiye hoók, maijjá báiye hoók, bafe hoók, kissú hotá honó ekzonor gaar zai foregói. Kiyá? Íte lainot asé de tálla, íte ham yián goré de tálla. Bafe hoók, er maye hoók, dhoóñr báiye hoók, er dhoóñr bóine hoók, góror mazé ze tará asé eri, ham yián ze goré tar gaar uore foregói, taniyóre ítar gaar uzu loi aiyé. Yá óit fare aijja sótiya gánor mazé kissú maincór gaar mazé hotá foribó. Hotá foilleyó tuáñra bura burittú fúinni de feçor fua háraf óile félai di no fare. Agileyó kuliyónoré haçi félai di no fare, dúaiyar ar mottó kulot luwa fore. Te yó Ruáingga bái hísabe, gura bái hísabe honikka dilor mazé kissú no ainno. Ó bái, duniyar mazé Allah taalaye zedún Kuran hádis umorot fúinni, ar duniyar mazé zeto zagar mazé, zeto decor mazé dekkí, duniyar mazé imandaror, musolmanor lou no foron sára honó ekkán jinis kamiyabi óiye de nái. Ek lombor. Dui lomboror mazé tuñí añí baár decor mazé mukáifor hába hábai háiyore, dami dami hána háiyore de duk gorédde manúic ínoré de honó saport no gorír. Uldha aró galagali gorír, háilla kiyamotor maçor mazé tuñí no zano tuáñr hálot ki óibo de yián. Añár hotá óiye de, manúic giyé de ín eçé háraf. Lekin Kuran hádisor mazé, córiyotor mazé ki hoiyé, tuñí sóge deikkó né? No dekó. Telefóne, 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 telefóne aite, aite, aite zeddúr hanot fúinni eddúr hoóddiya. Lekin hakikotor mazé, wakiyar mazé tuñí no foóñso. Ibá uggúa alok subject. Ebala arekkán diyaiyó. Góror mazé ham goríye tákile éçe bútore ekzonoré mosul diya za. Mosul íte atikká atikká malikottú aró hótor uçé, atikká atikká abar sor uçé. Étalla malikor dóilla goré de íba óiye de wafadari, sor uçé de íba óiye de munafik, beiman. Abar bála gorí ham goré de ítar muúntu malike zodi tarif goijjé dile, tattú ekkán dilor mazé aró ki aiyé? Kúci aiyé. Yíaiyó ze manúic íne decór mazé duk gorér, lou dibálla toiyar óiye, holla dibálla toiyar óiye, jan dibálla toiyar óiye, tarálla añára saport goríyum duror hotá, bála dua goríyum duror hotá. Tarár maa boin hándan thiyaré dine 20 bar dóre neká gorír ar biya gorír. Háire afsús. Hon koumot óilam, hon zatit óilam, hon maar feçot óilam, nizoré nize ekkána gorí báfi sai. Bála ham nize nogorír, górot de ítare saport nogorír. Bála fikir, bála ham, bála hotá nize nozani ar górot de ítar fisá loi fori táikki, aró nizoré nize dabi gorír de musolman. Ó báiyain, ze nobi 63 sana umoror mazé ekkán misá hotá no hoó, ze nobi moribar agottú dé ummot buli hoi hoi moijjé, e nobiye duniyair mazé fiça háiye dé hoó hádis asé só. Hoán zaga asé só, sabot háttalan táigiyé dé. Tuñí añí Islamollá, dinollá, Arkanollá, Bormallá homottú fiça háiyi. Aijja ze tará fiça háito giyé, tuñí taráre galagali gorór. Toi yían ekkán Allar kéla, tuáñr fosa zan yían Allaye no saá. Allaye Kuranor mazé hoiyé dé ki, mumin óiballa, musolman óiballa, munafik beiman óiballa no hoó. Toi decálla ze tará zan dibo, ítarattú mumin, ítara Allar hás bonda. Etolla ítara Arkanot zai, lota fota hái, gasór cére tará aijja zindigi gorí farer. Ar hotá tuáñlla aile uggúa, ar hotá de tará háraf. Tuñí deikkó, tuáñr hañsé honó sabut asé? Hontú Photoshop banai, fotóre haçe haçe ki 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 hodún gorí. Ar hotá de tará háraf, ebe hákikot goijjé. Tuñí añí no dekí. Allar nobir, tuñí córiyotot zo. Saudi Arobor mazé añí ekkán hamor mazé mahkamat giyí. Añí mahkamar modu yíanor mazé añáttu ekkán aidhiya aiccé dé, yían ekkán burai mamalar. Maincór torfóttu giyé dé mamala yíanor mazé añí musáda goríbolla tarár fúañti duñijjí dé. Manúic ín no more, aijjó farat asé. Céke fusóllodde, "Hal inta shuft bi uyunak?" Innu engorí honó ekkán jiníc dóro na, masalan, gator bútore zole golai diyé dé. Noóile honó uggúa doroza céror bútore mofúk golai diyé dé. Tuáñttú endilla dehá foribó. Córiyotot hoódde. Tuñí no dekí, fo dekí, hodún maincóre tuhomot diyór. Bangladecót, foror decót aái táikke dé hodún maincóre tuáñra añára ikká tikká gorí Malaysiattú ók, Londonottú ók, Amerikattú ók, Saudiyattú ók, telifon gorí gorí manúic mari félodde. Báillo báillo hoijja bazai dodde. Háilla kiyamotor maçor mazé Allar muúntu ki juab fán dibi? Allar nobi zudi fusól loito aiccé dé óile, tui to nam raikkós Abdur Rohman, nam raikkós Abdallah, nam raikkós Abdul Kuddus, nam raikkós musolmani, lekin hammín tui har goillí? Dheramor goijjós né náki buc tucor goijjós, edin kiyamotor din tui añí dóra hái zaiyum boi. Ar hotá óiye dé, ze bái enne tará bazu fini, zoñlo zoñlo fakkar. Ó bái, taráttu ki moksód tán asé dé? Ar ekkán sual. Dattarhánar manúic loi, baáror manúic loi fuan. Ziyólor manúic loi, baáror manúic loi fuan. Ei jiníccán tuáñra añáre añár sóti egán fúnile añár juab fán diya óibo. Aijja tará dattarhánar bútore hoóñtte guli aiyér, théng façi dergói, át façi dergói. Abar tará ziyólor bútore cóorot áñçi nofarér, niyeli nofarér, kaferor zalai. Ó báiyain, tuáñra añára ador muhábbot decólla tákile decóttu niyeli dái ógóga. Tará to decót góille dé na, tuáñra to niyeli giyói dé. Aijja tuáñra zin baár decót boi boi dhoóñr dhoóñr hotá hoór. Báiyain, fonná to no fore, elóm to nái. Kuran hádis buzíta, Allar nobir sírot foittá, to buzí faittá, decólla foran diyon yían ki niyamot diyan. Toi buzí faittá, Islam haré hoó diyan. Jahel manúic, goru sorar mazé, sóol sorar mazé, gas haçar mazé, giya isa masór gudar mazé, foórir gunar mazé din giyé goi. Bála ham goródde tará manúiccúnor fisala, raite dine gibot. Uggúa Bormawi gurúp no dekí de añí. Ruáingga Akbar hoó de gurúp, Ruáinggalla báfe de gurúp, maa bóinoré galagali diyon sára hotá hoiyé dé. Tuáñra añára bóddoro goólai, tuáñra añára cíkkota goólai, tuáñra añára abar maincóre ehteram cíkai, ijjot cíkai. Afsús. Afsús, aññí ze Ruáingga hoólair yían aññí afsús. Aññí zudi uggúa hala zator feçot óitam, aññí zudi uggúa Keralar feçot óitam, aññí zudi uggúa Afriki thukurunir feçot óitam, hala zator feçot, diloré buz di faittám. Ei zatir feçot óiye ze zatiye fottí háiye háiye misá hotá, fottí háiye háiye zat dóri galagali, fottí háiye háiye ek báille ek bái gat kurat. Afsús lage wallah. Ze bái ainné aijja foran dito sar, ze bái ainné aijja zole zole gase gase Allattú mager de keéngorí. Deccán loi tuáñra zetará baár decót galagali gorór, tuáñra beça óile bol asé de none gail dór de. Ó bái, góror undur, undur bole góror bútore baduri beça. Abar kutta góror dhagor kutta. Abar bilai góror bútore bilai. Ín januare háiwane ókkole goró de hárakat ín tuáñra añára gorí din. Beça né? Gólo gái aiyér dehó na. Endilla gorí. Házaro Ruáingga Allaye zedún manúic mori giyé bestor nosib gorok. Añára deikké afsús, uggúa maincé uggúa Mog mari mari zudi mori zaito goi cóhid óito, ze tará ze hálotot moijjé Allaye taráre jonnot nosib gorok, taráre cóhidi kobul gorok. Ekkán afsús, aijja Folostini fattór loi, Israil bonduk loi. Aijja Bormaiyar góror mazé ekkán súri no accíl, súri loiyóre zudi uggúa Mogoré hana gorí dito, Mog aijja dhore, musolmanor gat mazé hát dite dhoraito. Houwa musolman, musolmane kafer maijjó, Hindu Mog maijjíla. Hé? Beçagiriyé durire dehá giyé to. Ziín baár decóttu zai, maa baf fálaiyére, beçi fuain fálaiyére, aram decór mazé cúk no saiyére, zolor mazé táker, tarár maa boin endilla tuáñra en goródde. Raite dine tarár fisala fori táikko de. Tuáñra dec loiba de. Din muúntu aiyér din ki hoói faro né? Alamatul kubra, kiyamotor alamotor dhoóñr. Dec looni nái. Goille di tarár fisala dua goró. Heromot zai tuwaf goró. Ze ze decót asó, e decór mosóit dhoóñr kanot zai zaiyére Allattú mago, háñdo. Itará golot goille zan Allaye sói rastat aní de. Báiyain, golti óile maf goijjó, hotá lamba hoó giyé. Ferecanit. Maincé dañt asé bóli háñci fán lage de. Dua goijjó báiyain, honó ekkán golti óile maf goijjó.